partout di le monde, kkes-d kan akka l'Afrique akka d akessar, les portes d'entrée-nsen, d tid akka. Simple, c'est une porte d'entrée, s lǧaǧ, mačči même pas d akarṭun wihin, zeɛma ad d-tiniḍ d lkufra. L'essentiel ad texreɛ abeḥri akked ibelɛac dayagi, tellement tella la sécurité. Même si c'est un riche, ad tafeḍ yesɛa la porte d'entrée am tagi normal. Ma d nekni, nesɛa la sécurité nekni, isem-is d'ailleurs s teqbaylit la sécurité? Ur tesɛi ara. Parce que ur tt-nesɛi ara nekni. Ad tafeḍ yiwen ccehriya-ines ur tettaṭṭaf ara même pas ɣer la fin du mois, netta déjà daxel n uxxam-is, chaque jour ad tafeḍ yettḥewwis di sordine, on sait jamais ad d-yaf akka cwiya. Ulac. Akkagi, après ad tafeḍ iclôturer-d akk uxxam-is s ṣṣur akkagi, yexdem yiwen uportail bien blindé, ad truḥeḍ ad d-tḥeḍ taddart akk ad d-tekker. Ṣṣur-nni sufella akkagi, yerẓa-yas akk lǧaǧ akka sufella, iṭṭef-it s ssiman, akken ur tezmireḍ ad d-taliḍ. En cas où tuliḍ tleḥqeḍ-d ar uzniq, ad tafeḍ aqjun dinna. Ma tenɣiḍ aqjun-nni, ad k-tettṛaǧu tewwurt-nniḍen teblandi s wuzzal, izekrunen si daxel liḥala, en cas où telliḍ-tt-id, mazal tawwurt-nniḍen n nncir, uk, lukan nekki d amakar aql-i dayen ndemmeɣ. Akkagi, annect-agi akk-lli, yerna par exemple, ma sɛan tameɣra, ulac laman. Yiwen toujours ilaq ad yeqqim deg uxxam. En cas où ruḥen akk-lli, chaque 5 dqayeq ad d-yessefqad. Ay aḥbib-iw, ay aḥbib-iw, aql-ik deg winna tawaki akren awa, agguḍ Rebbi.